Ada berapa Pak pesertanya Pak? Pesertanya kemarin yang daftar itu 100. Kami mengucapkan selamat datang kepada waktu buka Banyuwangi di Pasar Warga Kecamatan Kalipuro dalam rangkaian acara Festival Balap Perahu Layar pada hari ini. Karena pada hari ini Sabtu 28 Juli 2018 kita masih diberi kesempatan dan kesempatan siap berkumpul bersama di tempat ini dalam rangkaian acara pembukaan Festival Balap Perahu Layar dalam suasana yang penuh berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah nelayan di bawah koordinator camat bersama kami camat Kalipuro, kepala desa kelurahan, Pak Lurah, dan bersama kami, sehingga semangat ini dari peserta ternyata mereka mempunyai falsafah 77 satu tujuan. 35 orang kami laporkan, 35 perahu dari pulau seberang yaitu Jembrana. Terima kasih dari Jembrana, kemudian 42 perahu dari lokal, sehingga di sini sudah
ada kesamaan pandang untuk pengelolaan Selat Bali. Ini Bapak Wakil Bupati beserta rekan-rekan semua, kita biasa kalau tidak yel-yel mereka dingin. Coba langsung. Festival balap perahu layar pada hari ini. Yang terhormat Bapak Yusuf Hidayat Monggo Esos, kami persilakan. menit PP. Wah, luar biasa. Jadi PP 20 menit berarti satu kali nyebrang 10 menit. 10 menit dengan kondisi layar seperti ini. Saya ingatkan untuk menjaga kebersihan. Ya, para nelayan juga harus ikut menjaga kebersihan supaya tampak rapi, dan tentunya ini dilaksanakan 2 hari yang harap di Pantai Warudoyong secara resmi saya mulai. Ini ada berapa Pak pesertanya Pak? Pesertanya kemarin yang daftar itu 100. Untuk saat ini yang registrasi? Yang registrasi sekarang 80 ya. Ini Pak masih dan tujuannya apa Pak? Tujuan yaitu melihat hal yang seperti hari silaturahim antara nelayan Bali dan Jawa. Karena satu misi, tujuan yaitu senasib dan seperjuangan. Untuk kriteria penilaiannya seperti apa? Kalau kriteria penilaian yaitu yang tercepat atau yang pertama.